Eh, dak ado kehidupan, pitih ndak ado, karajo ndak ado. Jan telepon lah si Wan je lu ah. Suruah ngumpul ah. Ko HP bunyi. Pasti SMS Telkomsel. Eh, ndak, si Nop nelpon. Ado ko. Ah, halo, assalamualaikum. Halo. Waalaikumsalam. Ah, di ma, Wan? Di rumah. Ah, ko mangumpul di los nah. Ndak ngecek-ngecek ah. Adi, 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 adi. Jan lupo jak senam ndak? Ade, beko telepon senam ntar lai. Ade, ade, ade. Lah, di los lah. Oke, oke, oke. Ah. Telepon senam. Ah, Bang Nop ah. Ah, halo, Nam. Ah, halo, Bang. Di ma, Nam? Di rumah. Oh, di rumah. Iko ah, ngumpul di los ko, ado si Wan jo den ko. Ado yang kalian bahas ko deh. Di los. Ah, deh, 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 Bang. Ah, deh, deh. Capek deh. Yo, OTW lah, lah, lah. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, pai tampek senam, senam, senam. Jelas ngumpul. Diculik dah barang Bang Nop, dah nak. Ya, culik dah barang Bang Nop lah. Cem. Ah, tu Bang Nop lah, dikajuik lalunya. Kajuik lah. Kama preman tadi lamo? Dan! Astagfirullahaladzim, waang nam. Tadi utang gini. Lamo tian nunggu. Aduh, ah. Ma Yuan, eh? Ndak tahu ah, roh. Tadi lah telepon ndak? Lah, disuruah, ang disuruah dia nelpon ang. Suruah. Iyo. Tadi cek iyo, iyo, cek. Ado yang ka bahas, beko ntar tunggu cubo. Iyo. Nam, Nam. Lah lamo di bawah. Ado apo tu? Ah. Main bola. Dua. Dua. Ah. Nah, nah, makin kuat. Aman tagak itu tu, nah. Eh, iyo, eh. Nampak. Ado apo tu manjak samo si Anam siko? Ah, mandi kuat. Ado ni membahas siko, ah. Kan namonyo awak ndak ado bakarajo. Ha, sajak pandemi ko pitih masuak ndak ado doh, kan? Ndak ado. Ndak ado doh. Ha, ancak lah curi tadi. Ilmu panjang lo lah. Panjang lo ndak kalau di badan den lah. Iyo, ah, karajo den acok itulah. Bruh. Lah tahu awak tu. Ya. Kalau awak ndak tahu mancik gambia tu. Wah. Badan sakadang ko tidur di bawah leteh ko. Saparuah lah ganguik tu. Kan? Kalau mamanjek, ah, itu jadi baco lah sekarang, eh. Dah, dah, dah. Ado, ado ide nak. Aduh. Mojek awak, eh. Ah, mojek. Acak juo. Mojek, ah. Mojek banyak. Ah, juo roh. Tapi, kami Bonda, si Wan Bonda tu main sepeda ni, Bang? Dah, ah, iyo roh, kan. Sehat. Bilo lo kan sehat kan. Ah, iyo. Nah, mojek. Iko ko ndak sensitif tu tukang ojek ko. Baju, ah. Indak, yang tu iko. Indak, iko preman. Beko naiak anak gadih kan, tabangun anak gadih. Indak, iko lah mandi. Terus zona taba sini. Alah, ojek lah. Simpang lah. Alah, simpang lah. Cut, cut, cut. Ah, tagak siko, mangka lah. Ah. Kurang ya. Yo, Jek. Tiga lawak tu nak. Mana tukang ojek basorang, ndak kan? Mangalo basorang, eh. Tunggu penumpang, tadi di bawah ado penumpang, eh. Penumpang lo. Mama datang lo. Deh, gincu den abih, badan den abih, baa deh. Deh, ka pasa lah den yo. Bang, ojek, Bang. Ojek nak, Bang. Ojek, Bang, tu. Iyo. Bang. Siko, siko naiak, ah. Ah, ndak, Bang. Eh, jok, eh, baru. Ah, sikir lah lamo, ah. Ah, setangah goyang. Eh, biarlah. Woi, iko jelek pedal lamo ko, bayo ko. Ah, Bang. Bang, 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 itu, Bang, minyak di surang, Bang, minyak, Bang. Pertalite. Pertalite. Rancak doh, Bang. Hah? Nyo, Bang? Nyo. Kasih, ah? Rancak, rancak. Abang, ya. Eh, iko bet Honda ndak kayu, ah, ko, sehat. Bang, sehat, Bang. Eh, Bang. Astaga, Bang. Tanang, ah. Jadi luwi lek, kan? Oke, Bang. Ah, bah, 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 bah. Ado kami, Bang. Ado kami, Bang. Bang, kami telepon, jadi dah sehat, kan? Ya, udah dah. Lah, Neng. Lah, lanjut. Yo. Eh, garang tadi ko mah. Garang mah, ngalo gara-gara. Garang. Kalau ndak gara-gara, iya. Ini gara-gara apa dah, stiker Honda den buang kan, sabut. Stiker Honda ambo. Iyo, kapalo Honda goyah tadi mah. Iyo, jatuah anak urang lah. Sikolah ah. Yang tahun-tahun lah. Aduh, dek abang tu lah gadang cakak, lah nak sagan jo awak tu. Bang, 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 jan cakak jo lai, bang. Apo, Dang? Apo, Dang? Aden nan aja-aja siko. Sia aja? Hah? Oh, sia lah siko. Aden nan aja. Ondeh. Eh, kadang-kadang anu ya. Eh, nyasa den naiak ojek ang ko. Malo nyasa. Lamo lah tibo rumah, ha. Alah, ampiang tibo lah. Guys, terima kasih. Jangan lupa like, comment, dan subscribe Rapas Official. Dan jangan lupa bagikan kepada media sosial kalian semuanya agar kami bisa berkembang dan terus berkarya agar menghibur kalian semuanya. Karena subscribe itu gratis, guys. Oke, terima kasih semuanya. Rapas Official. Rancak, rancak, rancak. Oke.